Administradór Munisípiu Covalima hatún lia dehan, la iha kompeténsia atu harii postu integradu iha fronteira postu administrativu Fatumea, tanba ne'e kompeténsia governu liuhusi Ministériu Interiór nian. Francisco de Andrade dehan lia ne'e relasiona ho autoridade sira iha postu administrativu Fatumea, husu atu harii postu integradu iha fronteira Fatumea, maibé primeiru homem iha munisípiu Covalima ne'e dehan, nia parte hanesan administradór munisípiu Covalima hato'o ona pedidu ba governu atu loke postu integradu ida iha fronteira Fatumea, tanba konsidera ne'e fó benefísiu ba komunidade sira, liuliu bele limita movimentasaun ilegál. Kona-ba postu integradu ida-ne'e, hanesan autoridade fó hanoin de'it, ida-ne'e kompeténsia tomak ba iha Ministru Interiór nian. I iha alturas ne'ebá mós sira mak hatete ona. Maibé ami mós pernah hato'o ona ba iha ne'e Ministru Interiór dehan katak oinsá bele aumenta tan postu integradu ne'e. Tanba iha ne'ebá sira hanoin ida dehan katak atu aumenta postu ne'e, tanba em termos de segurança ba sira, i mós buat ida ilegál ne'e. Enkuantu antes ne'e autoridade sira iha postu administrativu Fatumea husu ba governu da-sia atu harii postu integradu iha fronteira Fatumea, hodi prevene negosiasaun sasán liuhusi dalan ilegál. Bainhira postu integradu maka la implementa iha postu administrativu ida-ne'e, nafatin komunidade sira bele halo movimentu liuhusi dalan ilegál. Tanba saida? Tanba komunidade sira, sira presiza liuliu ba sira-nia nesesidade báziku ruma. Hakarak ka lakohi, sira tenke halo aktus ilegais, hatama sasán liuhusi dalan ilegál. Maske ita bandu, ita aplika lei ida ne'ebé maka forte, nafatin komunidade sira kontra. Tanba parte relevante la kria kondisoens ne'ebé maka komunidade sira presiza. Tau postu integradu ida iha fatin refere maka bolu naran Anin Matan, agora daudaun iha ona postu UPF. Objetivu ida-ne'e ami ezije tanba ita bandu komunidade labele halo ilegál, labele simu sasán ilegál, labele foti sasán sira ilegál. Maibé tanba distánsia ne'e maka besik liu, i nesesidade ne'e maka obriga. Maibé bainhira postu integradu hamriik ona ne'e para bele hatama income ba ita-nia nasaun. Tanba durante ne'e, kuandu buat ida ilegál ne'e, ita mak foti sasán hosi Indonézia ninian de'it. Ita rasik ita-nia sasán, nunka sai ba Indonézia. Ita-nia sai, maibé númeru ki'ik liu. Tanba sira leba liu kona mota kuak, leba liu kona ai-laran tuan, 20 kilogramas ka 25 kilogramas de'it, bá lori troka masin, masin-midar, mina goreng, ho buat sira-ne'e de'it. Entretantu, tuir autoridade sira iha postu administrativu Fatumea hatún lia dehan, komunidade sira halo tranzasaun ba sasán liuhusi dalan ilegál iha Fatumea tanba nesesidade báziku mak obriga sira, nune'e wainhira governu estabelese postu integradu iha Fatumea mak bele kontribui hodi hapara movimentasaun ilegál no hatama osan ba kofre Estadu. Ataku Soares nia reportajen.